Góðan daginn. Góðan daginn, Smárakirkja, og velkomin á samkomu. Gaman að sjá ykkur. Við erum með veislu í dag, við erum með hérna kórinn. Ætlar að taka við hérna, við ætlum að taka hérna þrjú lög í lokjörinni og hérna, svo tekur kórinn við. Gæti spenntið fyrir því. Heyrðu, ef ekki að hérna, meðan við tínast hérna upp á svið, ef ekki að hérna rísa fætur og leggja þessa stund með stuttir bæn í drottins hendur. Heilagur drotti Jesús, ég þakka þér fyrir að við fáum að koma saman og lyftum þínu heilaga nafni drotti. Við leggjum þessa stund og alla þá sem hér eru í þínar hendur drottin. Við biðum um nærveru þína, leysingu og líf drottin og smurningu í Jesú nafni og allur líðurinn sagði Amen. Er gugga hérna einhvers staðar? Einhvers staðar á leiðinni? Við auglýsum eftir söngkonu. Það allt í lagi að klappa aðeins með. Jesus, be there.
Gamalt gott Ísland sem að allir eiga að geta sungið með í. Ég lyfti höndum. Ég lyfti höndum til konungs sinn, til hins eilífa, syng ég minn söng, því það sem ert kóngur míns líf. Ég lyfti höndum, já, til konungsins, til hins eilífa, þá syng ég minn söng.
heyrist til luftu höndum. Og það var ljós og það var hljóð gaman að sjá ykkur elskurnar ekki gott að vera í húsi Guðs í dag mér langar bara að segja við þig sem ertir í dag þú hefur valið rétt það bara hvergi betra að vera þegar það sem að nærvera á Guðs er það líf, það kraftur og það líka lækning má ég sjá, eitthvað sem að þarf meira á Guð að halda hér í dag eitthvað í lífinu, eitthvað sem að við þurfum Guð að mæta inn í. Ég veit að ég hef það. Ég þarf meira honum að halda í dag heldur en ég þurfti í gær. Og vitið það að það besta tilfinningi heima að geta reitt sig á drottin því að hann klikkar ekki. En við ætlum núna að lofa Guð með kórnum okkar. Og ég svo spennt og þakklátt fyrir hann að magna kór sem hérna tiltrúlega nýr í Smára kirkju samt að gera svo frábæra hluti að við eiginlega bara trúum alla eigin augum. Og Matti sem fer fyrir kórnum, hann búin að standa sig frábærlega. Algjörsnillingur. Þannig að mér langar til að við gefum þeim bara gott klapp. Amen. Amen. Ég vil byggja ykkur um að rísa og fætur. Við ætlum að syngja með kórnum. Og kannski bara minna á það sem framöndan það bænastund á miðvikudaginn og svo sangma aftur eftir viku. Og endilega höldum áfram að lofa Guð saman og lyfta upp hans nafni. Yfir til þín, Matti. Og svo sjálfsögðu minna á að það eru kóræfingar hérna á þriðutum, kort yfir sex og bara allir sönglaðir velkomnis. Bara annarkvort að mæta eða bara hafa samband eða við viljum helst hafa þetta þannig að kórinn muni fylla allt sviði hér. Þannig að við erum svona rétt að byrja. En, gengur vel, er þau ok? Jesús getur frelsað. Thank you.
Stattu upp og lofaðu Guð. Drottinn, ég tilbið þig, frelsaðu mig, frelsaðu mig, frelsaðu Drottinn, ég tilbið þig.
Syngja saman drottinni tilbið þig, frelsaðu mig, Jesús. Drottinn, ég tilbið þig, frelsaðu Yeah.
Ég veit ekki hvort ég ekki tala núna. Elskuna mínar, ég get ekki útskýrt hvað þið eru ótrúlega flott. Hljómurinn í þessum kór, eru þið sammála mér eða eru þið sammála mér? Halleluja. Takk Jesús. Mér langar til þess að bara biðja fyrir þessum kór. Hvernig væri að við myndum rísa á fætur, ekki fara neitt, við ætlum að teygja hendur til ykkar og við ætlum bara að biðja Guðum að mæta ykkur öllum ykkar þörfum, allt sem þið þurfið á að halda, að bara drottinn blessi hennar kór og auki við land ykkar. Og við erum að tala þið eru bara rétt að byrja og þetta er spámanlega sagt. Þið eru bara rétt að byrja. Þessi kór er því lík blessun. Ekki bara fyrir þessa kirkju, hún verið blessun fyrir Ísland. Halleluja. Drottinn, ég byrðum að blessa þetta yndislega fólk sem verið svo lánsum drottinn minn að hafa í okkar kór. Drottinn, ég byrðum að blessa þau, ég byrðum að blessa heimilið þeirra. Ég byrðum að blessa börnin þeirra, maka þeirra. Allt líf þeirra, drottinn minn, ég þakka þeir fyrir að þegar hafi rís og þegar stormur geisar, drottinn minn, þá erum við örugg í faðmi þínum. Drottinn, ég byrðum að blessa þau þegar þau gangi í gegnum gleðistundir. Ég byrðum að blessa þau enn frekar, drottinn, þegar þau gangi í gegnum erfileika. Og drottinn, ég byrðum að gefa þeim seglu, þor, drottinn og hugrekki að fara á eftir draumum sínum. Að láta drottinn minn það sem að þú hefur fætt í hjart okkar rætast. Og drottinn, ég byrðum fyrir einum og sérhverjum og við byrðum í Jesu nafni. Og allir líðurinn sagði, amen og amen. Eruð með eitt lagi viðbót? Veitir það, ég vil heyra eitt lagi viðbót ef að það í lagi. Halleluja. Take me back, dear Lord, to
Amen og amen. Ég vil að við stöndum á fætur og við gefum þessum frábæra kór. Gott, gott, gott klapp. Já, ég held bara heimsfræð síðan næsta leiti. Nákvæmlega. Kórar Íslands, já. Nei, ég ætla ekki að róa mig. Ég ætla bara ekkert að róa mig. Það ofmetið að róa sig. En Guð góður og þetta frábær stund. Þvílík nærvera. Við þetta jafnast ekkert á við nærveru Jesu Krists. Nærveru Heilags Anda. Það bara dásamlegt. En áður en ég fer í orð Guðs hér í dag, predikunina mína, þá langar mig til þess að við tökum fórn.